gedut. Wanginya lumayan enak. So next squishy kedua jagung corn. Ini maaf kalau nggak terlalu slow. Nyaon, bukan bentar. Ini. So next squishy ketiga. Yay, lemon. Ini lemon. Maaf kalau squishy-nya pada jelek-jelek dan biasa aja. Yang segini doang squishy aku. So next squishy keempat. Pompon purin. Ini yang hijau, ini yang kapau, ada satu lagi yang warna kuning tapi nggak tahu kemana. Hilang, mungkin ada di plastik. Gak aku taruh box, kan itu punya bang aku. Enggak. Ya, so next squishy kelima. Yes, dapat milk bottle. Ini milk, maaf kalau korek. Nggak boleh dibuka gak? Maaf kalau kameranya goyang-goyang karena ada temen aku di sini. Kesenggol-senggol. Ini milk bottle-nya nggak yang versi kayak dot gitu ya, ini versi kayak gelas tapi kayak ini kayak misalnya plastik warna ungu terus dikaretin gitu. Tapi nggak tahu cara minumnya dari mana. Oh, dibuka kayaknya. Maaf kalau aku banyak ngomong. So next squishy keenam. Ini bakpao smile. Bukan mini smile ball. Mini smile ball. Iya, bukan mini smile ball, tapi ini bakpao smile. Boleh dikeluarin? Itu boleh. Ini dia. Let's go back. So next squishy ketujuh atau yang terakhir. Squishy ketujuh. Oh my god, lighting kuning. Ini, maaf kalau nggak diplastikin, ini nggak di-repack nih repakannya. Buka sama temanku. So bye guys, ini video. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ke teman kalian. Bye bye. Ini Instagram dan ini channel teman aku. Jangan lupa di follow. Ini jangan lupa di like, comment, and subscribe.